بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Habari wale mkezee kama Allah subhanahu wa ta'ala tili mujuzu namba 29. Ndipo mujuzu namba 29 tikati kuona suratul Muzammil, sura imene ikutiuza makamaka zokhuzana ndi mtumiki Muhammad sallallahu alayhi wasallama, komanso mmene uthenga wake anafalisira ku mtundu wa munthu, komanso mmene mtumikiyo amakhalira moyo wake. Ndiye pa aya namba 1 ya suratul Muzammil pamenepo Allah subhanahu wa ta'ala akumuyitana mtumiki kunena kuti ya ayyuhal muzammil, iwe amene wazipimba ndi msalu. Pa aya namba 2 qumil layla illa qalila, imilira usiku upemphele kupatula nthawi yochepa. Aya namba 3 nisfahu awinqus minhu qalila, upemphele theka lake kapena chepetsa thekalo pang'ono mpaka ufike chimodzi mwa zigawo zitatu za usiku ukupemphera. Au zid alayhi warattilil qur'ana tartila, namba 4 imeneyo, kapena wonjezapo mpaka ufike zigawo ziwiri mwa zigawo zitatu za usiku, ndipo welenga Qur'ani mofatsa lemba ndi lemba. Menemo ndi mmene tikuyambira tsiku la lero mawu amene Allah subhanahu wa ta'ala akumuyankhula mtumiki Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nkhani imeneyi ndithu ikumuyankhula mtumiki sallallahu alayhi wasallam alladhi kana yatazammalu bithiyabihi awwalu ma ja'ahu Jibril bilwahyi khawfan minhu. Bona kuti nkhani imeneyi ikumuyankhula mtumiki makamaka pa nthawi imene mtumiki anali kuzifunditsa ndi nsalu yake tsiku loyamba kukumana ndi Jibril alayhi salam ndi kumupatsa wahyi. Chifukwa cha mantha mtumiki anazifundika ndi nsalu yake, ndipo akupitiliza womasulira buku limene likunena kuti fa innahu lamma sami'a sawtul malak wa nadhara ilayhi akhadhathu ar-ra'da fa ata ahlahu wa qala zammiluni dathiruni. Kunena kuti ndithu nthawi imene mtumiki sallallahu alayhi wasallama anamva mawu a Jibril ndi kumuyang'ana Jibril ameneyo, akuti mtumikiyo anadzazidwa ndi mantha zedi, ndipo anachoka kumene kuja chothawa kumphanga kumene kuchothawa kuthawira kwa mkazi wake Khadija. Ndipo atafika kwa mkazi wake anamuuza kuti zammiluni dathiruni, ndifunditse iwe Khadija, ndifunditse iwe Khadija. Ndiye pamene papa ndipo nena kuti akuti thumma ba'da dhalika khutiba bin nubuwa war risala wa unsa bi Jibril. Kunena kuti pambuyo pa zimenezi mtumiki sallallahu alayhi wasallama anawuzidwa sopano zoti yeyo wapasidwa utumiki komanso uthenga wa Chisilamu woti akuyenera kufalisa kwa anthu. Mmene ndithu ndi mmene tikuyambira kunena kuti Allah subhanahu wa ta'ala pamenepa akumuuza mtumiki kuti ndithu akuyenera kuyima usiku ndi kumapemphera makamaka pa aya namba 2 kunena kuti qumil layla illa qalila, yani qumi lis-salati fil layl wa salli al-layl kullahu illa yasiran minhu, kuti uyime usiku uzipemphera swala za sunna zimenezo. Ndiye ukuyenera kupemphera usiku wonse unless kapena kuti except kanthawi kochepa, yani kuti nthawi yochuluka ya usiku ukuyenera kukhala kuti ukhale ukupemphera basi. Ndakuna kuti nisfahu awinqus minhu qalila au zid alayhi, kunena kuti ukuyenera uzipemphera usiku umenewu hafu ya usiku, kapena uchepetsa pang'ono, kapena apo iyayi uwonjezera. Kaannahu yaqulu qumi thuluthay al-layl au nisfahu au thulutha. Zikukhala ngati Allah akumuuza mtumiki kuti akuyenera kupemphera usiku third ya usiku, kapena hafu ya usiku, kapena tinganene kuti kandi kota ya usiku umene, kuti mtumiki akuyenera kuti nthawi yambiri akhale akupemphera swala za usiku. Malingana ndi Imamu Ahmad komanso Muslim, muli hadithi muzitabu za anthu amenewa yochokera kwa
Sa'd ibn Hisham amene akuyankhula kunena kuti qultu li Aisha, kuti ine ndidayankhula kwa Aisha mkazi wa mtumiki sallallahu alayhi wasallam kunena kuti ambiini an qiyami rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kuti tandiuzeni ine mmene zinalili swala za usiku za mtumiki sallallahu alayhi wasallam, amapemphera bwanji usiku mtumiki. Qalat, ndi Aisha adayankhula kunena kuti alasta taqra'u hadhihi sura, kuti kodi inu si munawerengapo sura iyi ya ayyuhal muzammil, sura imene si munawerengapo? Qultu, ndipo ine ndidayankha kuti bala, zoonadi. Qalat, ndi auti Aisha radhiyallahu anha adayankhula kunena kuti fa inna allaha aftarada qiyamul layli fi awwal hadhihi sura faqama rasulullahi sallallahu alayhi wasallam wa ashabihi hawla, akuti ndithu Allah subhanahu wa ta'ala anapanga faradhi kupemphera usiku wina uliwonse. Zinali faradhi kuti munthu akuyenera kuti azipemphera usiku, azipemphera swala za tahajjud, swala za usiku. Ndipo zitachitika zimenezi atalamulidwa mtumiki kumayambiriro kwa sura imeneyi kuti akuyenera kupemphera usiku, akuti faqama rasulullahi sallallahu alayhi wasallam wa ashabihi hawla, akuti mtumiki pamodzi ndi maswahaba ake anayamba kupemphera swala zimenezi kwa chaka. Tsiku lililonse usiku amayenera kuti apemphere basi. Zinali faradhi kupemphera tahajjud. Ndipo pamenepa akutiuza kuti mtumiki ndi maswahaba ake anayamba kupemphera. Maswahaba atangomva kuti zalamulidwa kuti anthu azipemphera usiku faradhi, sana tuchulukeso nzeru. Zikanatheka maswahaba ena pamenepo kuyamba kupereka makomplain kwena kuti basi ineyo nanga si usiku ndimafunika kuti ndikumane ndi mkazi wanga, ndiye zikhala bwanji, kapena kuti nanga usiku mesa ndiwogona, ndiye ifeyo tikwena pamenepo tizipanga bwanji. Hayi, ndicho sana chuluke nzeru ngati mmene timachulukira nzeru asilamu alero. Chilamulo chabwinobwino mtumiki walamula, mahadithi ali very clear, koma kupezeka kuti basi ayi pamenepa tione kuti imamu wakuti anati chani, pamenepa kodi nanga zitachitika motere zingakhale bwanji. Iwe mbale wanga, tangu upanga zimene mtumiki walamula, mtumiki anali wanzeru kwambiri kuposa iweyo. Ngati anafika polamula zimenezo ndi kuti anawunikira, ndithu ndikuona kuti muli zabwino zochuluka muchilamulo chimenecho. Apa Allah atangomulamula mtumiki nkhani ya swala ya usiku kuti azipemphera usiku wina uliwonse matahajjud amenewa. Mtumiki atangowauza maswahaba ake, maswahaba anangofikira kunena kuti sami'na wa ata'na, tamva ndipo titsatira. Sana chuluke nzeru ngati mmene timapangira lero lino. Ndiye hadithi ikupitilira kunena kuti akuti faqama rasulullahi sallallahu alayhi wasallam wa ashabihi hawlan, mtumiki anali kupemphera swala imeneyi ndi maswahaba ake kwa chaka cha mtunthu, hatta intafakhat aqdamuhum, akuti mpaka na mapazi awo anayamba kutupa, chifukwa chonena kuti amayima ndithu amapemphera nthawi yayitali usiku. Wa amsaka Allahu khatimataha fi samai 12 shahra, kunena kuti ndipo Allah subhanahu wa ta'ala ndithu anapangisa kuti mtumiki ndi maswahaba ake ayipemphere swala imeneyi kokwana ndithu mpaka na miyezi 12, chimene chili chaka akupemphera swala imeneyi, swala ya usiku. Thumma anzala at-takhfif fi akhir hadhihi sura fasara qiyamul layli tatawwu'an min ba'di faradhihi. Kenako akuti kumapeto kwa sura imeneyi, suratul muzammil, ndi kumene tsopano Allah subhanahu wa ta'ala anapanga takhfif, anawafewesera maswahaba komanso mtumiki sallallahu alayhi wasallam, kuwafewesera una kuti tsopano faradhi ija tichotse, komano kuti tsopano kupemphera usiku swala ya usiku ya tahajjud ikhale swala ya tatawwu, yani swala ya sunna, kwena kuti munthu atapanda kuyisiya ndi kuti sangapeze nsambe, chifukwa pamene nali ya faradhi paja zinazoona kuti munthu kungoyisiya amapeza nsambi, koma apapa ikhalano ya sunna. Kumapeto kwa sura imene iyi ndithu
Allah subhanahu wa ta'ala anayankhula kumapeto kwa surati Muzammil aya namba 20 anayankhula kunena kuti inna Allaha ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay al-layli wa nisfahu wa ta'ifatun min alladhi wa nisfahu wa thuluthahu wa ta'ifatun min alladhina ma'aka. Wena kuti ndithu mbuye wako akudziwa kuti iwe ukuyima kupemphera pafupifupi zigawo ziwiri mwa zigawo zitatu za usiku, kapena theka lake, kapenanso chigawo chimodzi mwa zigawo zitatu za usiku, pamodzi ndi gulu la omwe uli nawo, yani pamodzi ndi maswahaba ako. Ndiye akunena kuti wallahu yuqaddiru al-layla wan-nahar, ndipo Allah ndi amene amadziwa bwino muyeso wa nthawi za usiku ndi usana. Alima allan tuhsuhu fataba alaikum, ndipo Allah wadziwa ndithu kunena kuti simungathe kuwerenga zimenezo, choncho wakukhululukirani. Ndipo akunena kuti faqra'u ma tayassara min al-Qur'an, ndipo inu muziwerenga ndime imene yapepuka yochokera kuchani, yochokera mu Qur'an. Alima an sayakunu minkum marada, wadziwa kuti mwa inu ena azakhala odwala, kuzawavuta kuyimirira ndi kuchezera usiku kupemphera swala zimenezi ukwakutani ukwakuwerenga Qur'an. Ndipo ena azakhala akumenya nkhondo pa njira ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndipo ena azakhala akufunafuna mariziki. Choncho sizingatheka kuti inu muzingopemphera usiku wonse iya. Choncho inu usiku mukena kuti basi muzipuma muzipemphera maswala amene akufewerani angakufewereni atahajjudiwo. Mwachidule timangofuna titsindike nkhani yonena kuti kumapeto kwake Allah anazakupanga kupemphera kumeneku kukhala kwa sunna, kupemphera kwa usiku, kupemphera kwa tahajjud. Ndiye mmene momwe ndi mmene Allah akutiuzira nkhani yokhuzana ndi tahajjud. Zomvetsa chisoni lero lino anthu ambiri sapemphera swala za usiku. Mwina mwezi wa Ramadhani uwu anthu amapemphera swala zimenezi za usiku, timapemphera tarawih, anthu amazukira usiku kumapemphera tahajjud, imani inakwera. Koma zachisoni kwambiri mwezi ukangota zikhala tizathera pompo. Tumikana amuuza munthu wina kwena kuti ya Abdallah, kuti iwe kapolo wa Allah, la takun mithla fulani, ni kuti usakhale ngati auje kana yaqumu al-layli, kuti ankaima usiku kupemphera swala za usiku, kupemphera matahajjudi, kenako anasiya kupemphera swala za usiku. Utenga wathu ndi omwewo abale olemekezeka kuti tisasiye. Ngati tinayamba kupemphera swala zimenezi, swala za tahajjudi, swala za usiku zimenezi za sunna, tiyeni tipitilize kupemphera swala zimenezo ndipo tisasiye. Chifukwa lero zimakhala tuzachisoni, timalandira mafunso. Kodi swala ya tahajjudi imayamba nthawi zanji? Kodi swala ya tahajjudi ili ndi malaka angati? Mangoziwiratu kuti munthu amene sanapempherepo tahajjudi chibadwireni. Zimenezi zinthu zomvetsa chisoni. Fachonena kuti swala za usiku mtumiki anazichemerera kuti munthu swala zimene amapemphera usiku ndi swala zimene zili zokondedwa kwambiri pamaso pa Allah subhanahu wa ta'ala. Fachonena kuti usiku ndi umene Allah amatsika ndi kubwera pa thambo loyambirirayi ndi kumayankhula kunena kuti amene akufuna kumpempha, amene akufuna kupempha chilichonse, amene akufuna kupempha apemphe ndipo ine ndimpatsa. Imakhala nthawi yake imene. Ndiye iweyo imagine wadzuka usiku ma 1 koloko mucha, ma 2 koloko mucha kuyamba kupemphera, ndiye kuti definitely Allah subhanahu wa ta'ala akuyankha. Inu ndi ine tili ndi mavuto ochuluka amene tikuyenera timudandaulire Allah subhanahu wa ta'ala. Choncho wonetsetsa m'bale wanga wolemekezeka kuti usiku ukudzuka iweyo ndi kupemphera ndithu. Ukuyenera udzuke usiku ndi kupemphera ndithu swala za usiku. Zimenezo zikhala zinthu zabwino kwambiri. Allah anawachemerera anthu amene akalowe ku janna, anthu amene anali wopemphera kwambiri
swala za usiku, atatajafa junubuhum anil madaja, pena kuti machesti ao kapena kuti ntiti zao zimasala makama ao kapena kuti mabedi ao usiku, ndipo amakhala bize kupemphera. Mtumiki atapasidwa koyambirira uchatani na kuti atapasidwa swala imene kuti ikhale fardhu, amapemphera atuti maswahaba ake pakana kumatupa miyendo. Komano kumapeto Allah watimvera chisoni tuone kuti iya basi swala imene ya usiku tahajjud imene ikhale ya sunna tivukanikaso, zomvesa chisoni kwambiri. Ndipo linkhani ina imene akutiuza Allah subhanahu wa ta'ala mu aya imene kuti warattilil qur'ana tartila, ndipo muwelenge Qur'ani mandondomeko yake ya bwino. Warattilil qur'ana tartila, iwelengeni Qur'ani mofasa mashidule, harufan bi harufi, letter by letter. Nkhani imene iso ikumakhala nkhani yovuta kwambiri. Anthu akamawelenga Qur'ani lero lino amangowelenga ngati kuti kakuthamangisana ndi ndani, ndipo pali anthu ena ndipo alibe nazo ntchito zonena kuti pali, ndipo iwo sakudziwa zoti kuli kaya amati tajwidi, sakudziwa kuti kuli zinthu ngati zimenezozo. At-tajwid i'ta'ul hurufi haqqa, kupereka haki ili yonse kwa maharufu amu Qur'ani. Muntu asaphwanye maharufu, asawelenge Qur'ani ngati kuti nkamwa mwakemo mwayikidwe zina zake. Iya akuti awelenge Qur'ani muntu mofasa, akumasulira apa kuona kuti iqra'uhu ala mahal ma'a tadabbur harfan harfan, والترتيل هو أن يبين جميع الحروف ويوفي حقها من الإشباع دون تنطع وتقعر في النطق. akunena choncho masulira buku limene lila Qur'ani, kwena kuti akamanena kuti warattilil Qur'ana tartila, ndiye kuti akuti muwelenge Qur'ani yo mofatsa komanso moyilingalira. Maaya wazilowa mmutumo ndi kumalingalira, akamachula za moto Allah subhanahu wa ta'ala, inu ndikumampempha Allah kuti akutalikiseni kumoto kumeneko, ndikumalingalira za moto wa jahannam. Mukawelenga aya imene akuchula za janna, ndikumalingalira ndikumampempha Allah kuti mukafike kumalo kumeneko ku janna, ndikumalingalira zokhuzana ndi janna. Tadabbur ikhalepo, kulingalira za Qur'an. Zimenezo ndithu ndi zimene akulimbikisa Allah subhanahu wa ta'ala. Koma zachisoni lero lino anthu ena ndithu ku Qur'ani amangophwanya maharufu, alibe nazo ntchito, ndipo kwauza samamva ndikumakulanso mitima. Zinthu zachisoni kwambiri, wallahi zinthu zochitisa manyazi komanso zinthu zachisoni zedi. Zimayenera kuti ndithu munthu akuyenera kuwelenga Qur'ani mokupeza mtima, komanso akuyenera kuwelenga Qur'ani mofasa kwambiri. Awelenge Qur'ani mwatafsiri, mwatartili. Aisha radhiyallahu anhu ala yankola kunena kuti mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamawelenga Qur'ani amawelenga maslole pang'ono pang'ono, ndipo akuti mpakana mena amawelengera zimakhala ngati kuti mwina swalayo kapena kuti sura imene akuwelengayo ikhala ndithu yayitali kuposa ma chapter amene ali atali kwambiri mu Qur'ani. Yani kuti amawelenga mwaupeza mtima. Ndipo ana satafusidwa zakawelengedwe ka Qur'ani ka mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ana yanka anasiona kuti mtumiki amapanga elongate, amatalikisa ndithu ma letters akamawelenga bismillahir rahmanir rahim, ndiye kuti amaonesesa kuti atalikise zina la Allah, ndiye kuti amatalikisanso ar-Rahman, amatalikisanso ar-Rahim, mwachisanzo kunena kuti bismillahir rahmanir rahim. Kuwelenga mwaupeza mtima ndimene amawelengera mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndipo pali mahadithi angapo amene mtumiki adayankhula pankhani yokhuzana ndi kuwelenga Qur'ani mwaupeza mtima. Ananena kuti zayyinul Qur'ana bi aswatikum, kwena kuti ikongoletseni Qur'ani
ndi mawu anu, osawerenga Qur'ani ngati kuti mukuwerenga zina zake ya, koma kuti muwerenge Qur'ani moyinyadira ndi mawu abwino. Paliso hadithi ina adayankhulanso mtumiki kuti laisa minna man lam yataghanna bil Qur'an, kwena kuti sali mwa ife munthu amene samapanga chanti mwabwino kapena kuti samayimba bwino ndi Qur'ani, yani kuti amawerenga Qur'ani mododomesa zedi, akuti sali mwa ife munthu ameneyo amene samawerenga Qur'ani mododomesa. Kutanthauza kuti munthu akuyenera ndithu kuwerenga Qur'ani moyinyadira. Lero lino zikumakhala zachisoni kwambiri, anthu ali bize kuyimba nyimbo basi. Munthu kuti ayimbe nyimbo apapa ndi kuti ayimba ayisetsa kuti ma melodies awatsatizire bwinobwino, akuti mokongolesa. Koma tiyeni mukawerenge Qur'ani ngati nkamwa mwayikamu zina zake. Zomvesa chisoni kwambiri. Kumachita kuti mtumiki anayankhulanso mahadithi inaona kuti laqad utiya hadha mizmara min mazamiri ali Daud. Mawu amene wawa amamuyankhula Abu Musa al-Ash'ari anali ndithu mnyamata amene amawerenga kwambiri Qur'ani, analinso ndi mawu abwino, komanso anali hafiz amene analoweza Qur'ani yonse ndipo ankawerenga bwino kwa basi. Ndi akuti tsiku lake mtumiki atamvetsera kuwerenga Qur'ani kumene amawerenga Abu Musa al-Ash'ari, akuti mtumiki anazayankhula mawu amene wakuona kuti laqad utiya hadha mizmaran min mazamiri ali Daud, kunena kuti ndithu mnyamata ameneyu wapatsidwa windpipe kuchokera ma windpipe anthu a family ya Daud alayhi salam. Yani pamene pamapanga rifa kwa ndani? Kwa Abu Musa al-Ash'ari. Ndiye Abu Musa al-Ash'ari atamva mawu amenewa akuti adayankhula kunena kuti wallahi ndikanakhala kuti ndimadziwa kuti inuyo mtumiki mwakhala mukumvetsera Qur'ani yanga imene ndimawerengayi, ndiye kuti ndikanayikongolesa kwambiri pamaso panu inu mtumiki sallallahu alaihi wasallam, ndikanawerenga bwinonso kuposera pamenepo. Ndipo Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu adayankhula kunena kuti Qur'ani iyi musamayipange skata, musamangoyimwaza Qur'ani ngati mene anthu amamwazira mchenga, ndipo musamawerenge mothamanga ngati mene anthu amathamangira kawerengedwe ka ndakatulo. Qur'ani musamayiwerenge ngati ndakatulo, kumayiwerenga mothamanga zedi ngati mene ena amapangira basi. Bismillahirrahmanirrahim zosamvekanso zimene akuwerenga basi cholinga kuthamangira kuti kudya, awerenge mwachangu pabwereza kudya adye basi, nanga siku makhalata akupitiranso kudya kumeneko. Ndiye Qur'ani basi kumango kuphwanya maharufu, kumango werenga mothamanga, alibe nazo ntchito. Kumachita kuti Qur'ani kuyenera kuipasa haki yake, chifukwa mu Qur'ani munja muli mawu onena kuti mutapanda kuwawerenga bwinobwino maharufu, mutapanda kuwakumanitsa bwinobwino, musintha meaning, musintha tanthauzo la aya. Mwachisanzo munthu suratun nas awerenge kunena kuti qul a'udhu bi rabbin nas, ndikuzitchinjiriza kwa mbuye wa anthu. Ndiye wina uchifukwa chokuti akuthamanga kakuthamangira kuti basi ayambe kuwerenga qul a'udhu bi rabbin nas, wanena kuti bi rabbin nas, nasi iyo pamenepo wasintha meaning. Bi rabbin nas wanena kuti mbuye wa amene ali woyiwala, zomwe zimugwesiranso kumachimwe chifukwa Allah samayiwala. Chifukwa choti iweyo ukuwerenga mothamanga, taona mpaka na wasintha chani, wasintha meaning ya mu Qur'an. Choncho Ibn Mas'ud amachilangiza kuti Qur'ani isamawerengedwe mothamanga ngati tikuwerenga ndakatulo iyayi, koma anatiuza kuti iniyo mukuyenera kuyima pamalo paliponse pamene palipo odabwisa, pamene mu Qur'ani ipo mwawerenga ndipo mwamva mawu ena ake odabwisa, inu pamenepo imani ndipo mwelingalire, ndi cholinga choti mtima wanu uziyenda limodzi ndi Qur'ani iyo. Ndipo ndithu zimenezo ndi zimene anatiuza Ibn Mas'ud. Ndiye mtumiki Muhammad sallallahu alayhi wasallam adayankhulanso hadithi ina imene kupezeka musahihaini kuchokera kwa Abu Huraira. Adayankhula kunena kuti ndithu mtumiki sallallahu alayhi wasallama samamvetsera china chilichonse ngati mmene amamvetserera kwa mtumiki Muhammad sallallahu alayhi wasallama
amawerenga Qur'ani ndi mawu komanso mawu okweza komanso mawu abwino osangalatsa kwambiri. Ndiyeno Sufyani anayankhula kunena kuti mawu amenewa akutanthauza kuti mtumiki sallallahu alaihi wasallama amayitenga Qur'ani kukhala chinthu chosangalatsa kwambiri komanso chinthu chonyadisa mmoyo wake pa dziko lapansi. Munthu Islamu ndithu Qur'ani azinyadira chizikhala chinthu chopanga proud of, koma lero tikumakhala zinthu zachisoni kwambiri. Anthu kuwerenga Qur'ani ngati akudwala. Achimwene bwanji pezeka basi munthu uzinyadira ukamawerenga Qur'ani, kunyadira ndithu chifundo chimene anakutulutsira iweyo Allah subhanahu wa ta'ala kukutsitsira pa dziko lapansi. Chifundo chachikulu, chisoni chachikulu ndiye Qur'ani imeneyo. Mtumiki sallallahu alaihi wasallam anayankhulaso hadithi kutoka kwa Abu Huraira imene kupezeka mu Sahih al-Bukhari. Adayankhula kunena kuti la hasada illa fi ithnatayn, munthu asachite nsanje kupatula mu zinthu ziwiri kapena kwa anthu awiri. Rajulun atahu Allahu al-Qur'an fahuwa yaqra'uhu fahuwa yatluhu ana al-layl wa atrafa an-nahar. Kwena kuti munthu amene Allah wampuzisa Qur'ani ndipo amawerenga Qur'ani imene yoyo usiku ndi usana. Ndipo nsanje yake tikunena apa siona kuti muzinchitira nsanje kuti ameneyo akuzitenga ngati ndani kuwerenga Qur'ani kwayi, koma kuti nsanje yake zikhalena kuti Allah akupange iweyo ukhale ngati munthu ameneyo kuti nawe uziwerenga Qur'aniyo usana ndi usiku. Ndipo anazanena kuti komanso munthu amene wapatsidwa chuma ndipo chuma chimene chocho amachipereka mu njira ya Allah. Wa rajulun atahu Allahu al-mal fahuwa yunfiquhu fi sabilillah, komanso munthu amene Allah wampasa chuma ndipo chumacho akuchigwiritsa ntchito mu njira ya Allah subhanahu wa ta'ala pomapereka masadaka osiyanasiyana. Zimenezo ndithu ndi zimene akutiuza Allah subhanahu wa ta'ala mu vesi imeneyi. Timalize ndi nkhani yonena kuti Qur'ani ndi mawu ndithu amphamvu zedi, ndi mawu olemera zedi ofunika ndithu kuti munthu wina aliyense aziwalemekeza. Chifukwa chonena kuti Allah akunena kuti inna sanulqi alayka qawlan thaqila, kuti ndithu ife tikuvumbulutsira iwe mneneri mawu olemera yomwe ndi Qur'ani. Pamenepa ndithu chimene akutanthauza Allah subhanahu wa ta'ala ndichonena kuti mawu a Qur'ani ndi mawu ndithu olemera, mawu amene sangawapange hando, sangakwanitse kuwapanga hando. Qur'ani imeneyi sangakwanitse munthu kuyipanga hando kupatula ikhayo amene ali ndi mtima umene uli wamphamvu kwambiri, ali ndi chikhulupiriro chokhwima zedi. Yekhayo ndi amene angakwanitse kusatira malamulo a buku limeneli la Qur'ani komanso ndi kumayimvera Qur'ani imeneyi. Ndipo matanthauzo ena akutanthauza kuti Qur'ani imeneyi in its form, muchilengedwe chake Qur'ani imeneyi imeneyi osati pepani sikuti ndi chilengedwe. Qur'ani siyolengedwa ngati mmene anthu ena amakhulupirira, koma kuti mmene Qur'ani yo ilili ndiye kuti ndi chinthu chonena kuti ndi cholemera komanso champhamvu zedi. Chonena kuti uthenga wa Qur'ani ukamafika kwa mtumikinso pena amabanika komanso ndithu zimaoneseratu pathupi pake kuti munthuyu akulandira ndithu chinthu chimene chili cholemesa zedi. Ndipo pali hadithi imene ikuchokera mu chitabu cha Musnad al-Imam Ahmad kuchokera kwa Abdullah ibn Amr, yemwe akuyankhula kunena kuti ndidamfunsa mtumiki sallallahu alaihi wasallam kuti ya Rasulullah, kuti bima tash'uru, kunena kuti mumamva bwanji nthawi imene revelation kapena kuti wahayi ukubwera kwa inu, mumamva bwanji inu mtumiki wa Allah? Ndiye mtumiki anayankhula kunena kuti asma'u swalin thumma askutu inda dhalik fama min marratin yuha ilayya illa dhanantu anna nafsi tuqbad. Kunena kuti wahayi ukamabwera ndimayamba kumva ngati kulira kwa belu, tonse tikulidziwa belu.
akuti akamamva wahayi kamabwera amamva ngati bebu choncho. Ndiye akuti kenako mtumiki ndi amakhala chete pamene zimenezi zachitika, ndipo mtumiki apitiza kunena kuti ndipo palibe nthawi iliyonse imene wahayi umafika kwa ine pokapoka ndinkaganiza ngati kuti tsiku limenelo ineyo ndimwalira chifukwa cha kubanika komanso kuzunzika kumene kumakhalapo nthawi imeneyo. Yani kuti Qur'ani imabwera mwamphamvu, mawu amenewa ndithu amabwera mwamphamvu. Ndipo kumayambiro kwa Sahihu al-Bukhari kuli hadithi imene inalembedwa kuchoka kwa Aisha imene akufotokoza kuti Al-Harith bin Hisham adamfunsa mtumiki sallallahu alayhi wasallam Aisha alipompo kwena kuti ya Rasulullah, inu mtenga wa Allah, kodi wahayi umakupezani bwanji? Faqala an-nabi sallallahu alayhi wasallam, ndipo mtumiki adayankha kunena kuti ahyana ya'ti fi mithli salsalati al-jarasi wa huwa ashadduhu alayya fayufsamu anni wa qad wa'aytu anhu ma qala wa ahyana yatamathalu li al-malaku rajulan fayukallimuni fa'i ma yaqul. Kunena kuti nthawi zina revelation kapena kuti wahayi ukamabwera kwa ine ndiye kuti ndimamva ngati kulira kwa beru, ndipo zimenezi ndithu ndi zimene zimachitika kawiri kwa ine. Ndipo nthawi imeneyi ikadusa ndithu imadusa pokhapokha kuti chilichonse chimene Jibrilu wandiwuza ndiye kuti ineyo ndachiloweza chimenecho ndipo chili mu mtima mwanga. Ndiye kuti pamenepopo pamene zimapezeka kuti basi kuvutika kuja kwatha kapena kubanika kuja kwatani kwatha pamenepopo. Ndipo akunena kuti nthawi zina mngeloyu amabwera kwa ine ali mu chifomu cha munthu, ndipo amandiyankhula, ndipo ine ndimatenga zimene wayankhulazo ndipo ndimazisunga. Ndipo Aisha adayankhula kunena kuti ndipo ine ndidamuona mtumiki sallallahu alayhi wasallama akulandira wahayi, ndipo chimene ndinapangira notice kuti mtumikiyo amalandira wahayi ndi thukuta limene limatuluka kuchani ku forehead kwake. Ndithu zimene zozo ndi zimene timafuna mtingo maliza kunena kuti ndithu Qur'ani iyi tisamayidelele, ndi buku ndithu la mphamvu, ndi buku limene ngakhale pamene amalandira mtumiki sikuti amalandira mwa ize iyayi, koma kuti pamakhala ndithu magobo. Ndithu tikafika pamenepo timpempha Allah subhanahu wa ta'ala kuti atipatse kumvetsetsa nkhani za chipembedzo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.